la morte. Le chemin abordait ses taudis. Un souffle avait poussé la porte. En passant, on voyait la morte. Sur son grabat, les pieds raidis. Avec sa croix, sa branche verte, son eau bénite et son linceul, le pauvre corps était là, seul, les yeux fermés, la bouche ouverte. Ah, comme il faisait beau dehors. Au fond de la chaumière sombre, une chandelle auprès du corps, tristement palpitait dans l'ombre. À terre, le petit chat jouait, avec le fuseau du rouet, accroupi dans la bière vide. La vieille morte était livide, et le réduit silencieux. C'était au printemps. Une mouche bourdonnait autour de ses yeux, et du trou béant de sa bouche. Il venait des cieux irisés. On entendait dans les ramures ces sons qui semblent des murmures, ces bruits qui semblent des baisers. L'onde et la rive avaient entre elles, et l'ombre avait avec le jour de ces ravissantes querelles, petits secrets du grand amour. Les verts atomes de la sève fermentaient dans le jour vermeil. La morte dormait sans sommeil, ce sommeil qui n'a pas de rêve. Dans l'abîme de son repos, elle paraissait consternée d'entendre dans la cheminée gazouiller les petits oiseaux. Ô vie implacable et sacrée, qui ne connaît ni paix ni deuil, égoïsme de ceux qui créent, la vie envahisse ce seuil. Un rayon furtif couleur d'ambre rayait le sol mystérieux, et le liseron curieux, ça glissait du toit dans la chambre. Parfum, ardeur, frémissement, la nature folle et navrante s'étalait là cyniquement, dans son ivresse indifférente. De partout, de près et de loin, la joie, en vagues étouffées, venait caresser par bouffées ce vieux cadavre dans ce coin. Et déjà, visible et féconde, coulait sur ce reste pâli l'action rapide, cette onde dont chaque flot s'appelle oubli.